Parlons maintenant de personnages à l'opposé des enfants, les Apaches. Les Apaches étaient le surnom donné au début du XXe siècle aux malfrats et autres criminels de Belleville, puis plus généralement parisiens, puis français. Le terme est popularisé grâce à l'affaire Casque d'Or en 1902. Rappelez-vous le film avec Serge Reggiani et Simone Signoret. Et il finit par désigner des truands divers, ceux de la zone, des fortifs, les marlots. Ces Indiens-là donnaient le frisson à ceux qui lisaient les romans feuilletons du genre Fantomas. Puis le terme a fini par désigner les bandes. Et on l'entend aujourd'hui, ou du moins il y a quelques dizaines d'années, comme synonyme de proscrit. Le Prest reprend l'image en l'utilisant pour parler de marginaux, on pourrait presque dire de sans-papiers aujourd'hui, voire d'aventuriers sans attache. Tiens, que pourrait dire un moineau débarquant à Paris? Oh, combien de marins, combien de marinières, je sais plus trop combien, je veux bien être la dernière à dormir sous tes ponts, à sillonner tes eaux, tes quais, tes rues, ton ciel et parler en moineau. Oh, Robinson des Bois, habillé en Comanche, de Boulogne à Vincennes, sautant de branche en branche, je peindrais ta bouche en verre, j'embrasserais tes cils, du canal Saint-Martin jusqu'au toit de Belleville. Mon île, posée en pleine terre, mi-volcan, mi-cratère, si tranquille, si fragile. Mon île, presque loin de la mer, presque à fleur de lumière, presqu'île, mon île. Mon île de partout, ma belle île de France, toi mon trésor perdu, mon naufrage d'enfance, mon île suspendue entre murs et nuages, 10 balles à la consigne, j'ai posé mes bagages. Fou, il faut être folle d'être amoureuse de vous et de vous embraser de la tête aux égouts, de chercher le jardin où j'ai paumé mes billes et la poupée cassée de la petite fille. Mon île, posée en pleine terre, mi-volcan, mi-cratère, si tranquille, si fragile. Mon île, presque loin de la mer, presque à fleur de lumière, presqu'île, mon île. Oh, combien de marins, combien de mariniers, Cette chanson Mon île est extraite de Francilly, une sorte de poème lyrique commandé par la région Île-de-France pour fêter ses 20 ans, je crois, en 1996.
qu'Alain a détourné pour en faire une ode à la fraternité et dont est extrait le célèbre SDF. Alain évoque cette île en pleine terre sur laquelle ont accosté tous les migrants du monde, parfois dans le plus grand dénuement. De beaux Indiens que ces proscrits-là. L'Indien devient donc plus généralement l'étranger, l'immigrant et le pauvre. Si on croise ce thème avec celui de l'enfance, un peu charbon, un peu houblon, la bouche nègre et les yeux blonds. Entre Annaba et à Gondange, les enfants d'ici se mélangent étrangement. Un peu de nord, un peu de sud, la peau couleur café soluble, moitié roubaix, moitié Tanger. Les gosses ont le cœur étranger, étrangement. Si ou comment Chapache, Géronimo, Caravane, Cagnone, Caniveau. C'est le nord, pas d'or que des enfants qui jouent aux Indiens étrangement. Sous les terrils passent les trains qui tirent entre les reins du Rhin, des wagons pleins d'orange, orange, et doucement leurs yeux les mangent étrangement. Un peu d'ici, un peu d'ailleurs, du lait en poudre dans le cœur, arrosé entre deux averses, les enfants d'ici se traversent étrangement. Si ou comment Chapache, Géronimo, Caravane, Cagnone, Caniveau. C'est le nord, pas d'or que des enfants qui jouent aux Indiens étrangement. Avec le geste ou le langage, c'est les mêmes jeux que l'on partage. Raja, Jean-Marie, Marie-Ange, les prénoms d'ici se mélangent étrangement. Si ou comment Chapache, Géronimo, Géronimo, Caravane, Cagnone, Caniveau. C'est le nord, pas d'or que des enfants qui jouent aux Indiens étrangement. voilà, du thème de l'étranger, on glisse ensuite à celui de l'inconnu. Dans Ibois-le-Fond, le preste écrit « C'est un bar tabac tout bizarre, suivant l'arrivage au hasard. On y croise des Mohicans, des marins chinois, des toucans. La serveuse a des cheveux verts, ses seins frôlent le bord des verres. Le patron y marche au plafond et y boit le fond. »